No yog peb lub nroog Xiav Khuam na. Peb yog pob saum roob no kho siab tshaj plaws li na. Peb tuaj mus rau ntsuag pob saum roob no na yom. Peb tuaj muaj yim leej yom, kho siab tshaj plaws li na. Peb nyob pob saum roob saum es txoj kev yuav mus Nab Pes na yom. Hnub no koj tuaj mus dab tsi? Hnub no kuv tuaj mus rau ntsuag pem roob Nab Pes na. Puas sab os? Sab mas ntse toj ntse toj. Koj tuaj ntawm nej tsev no ho deb os? Txog lub roob lawm na. Tuaj txoj kev tsis deb tab sis ntse toj yog. Koj puas sab heev? Tuaj mus lov ntsuag los? Puas muaj ntsuag mas? Ntsuag dab tsi os? Ntsuag xyoob dab tsi os? Xyoob qeeg los? Li mas ib pliag txog chaw mas coj nej mus saib os. Tim no yog rov qab rau tim peb lub zos na yom. Ntawm no yog coj ncauj ke peb tuaj. Koj ces me tug pas xyoob khi rau qab. Tus neeg twg tsis tau pom lub roob thiaj kam qis los cav yus tuaj yom. Tuaj txog xyoob qeeg lawm. Qhov sab no kub hnyiab tag mus sab roob tod yom. Ntxeeb ib sab roob tod ces yog kiag. Peb tuaj tsib rau leej. Cov no yog puav leej tuaj lov ntsuag xwb na. Ntshai covid dhau tuaj pem roob los kag xyoob no na. Zoo lawm, hauv qab no tib co pos pos lawm. Nyias zoo tsuj cov hauv paus xyoob lawm. Sab khau thaj ntsuav koj mas thiaj li na. Kuv twb rau kuv sab no tab sis mas kuv txiv muab nqa mus tom teb lawm na. Tsuav tsuav lawm. Ntsuag zoo cas. Sob coj los rau cov neeg nyob tom tsev saib. Pom dua ntsuag li na. Muaj ib tug thiab los? Qhov no ntxhov koj thiaj muaj ntsuag. Sob, loj tsawv thiab mas. Ib tug nrad, ib tug nrad, ib tug nrad ces. Muaj kawg laj kab tom koj, tog laj kab nrad. Muaj kawg laj kab tom koj. Xyoob qeeg txij no na, no hauv no 1 mev nkag nkag na. Cov no 1 mev rau saud, 1 mev rau hauv qab no thiaj li tsa tau lawm, cov no 1 mev hauv qab no nkag nkag na. Cas tsis muaj li yog. Sab no thiaj sab xyoob sib sib kawg na, sib khuav. Ces lawv tuaj xab hwm dhau na, xab hwm dhau mas yuav tsum pom khawb na yom. Tsis pom khawb tsis muaj, mus sab tod, tom koj pem. Yog hais tias tuaj los mas yeej pom lawv khawb ntag. Tab sis mas kev ntawm koj tom ntej. Khawb los? Lawv ib tug, lawv ib tug xwb. Ntsuag xyoob na, tseem tsis tau pham no yom. Tej zaum ntaiv tau dej na, tsam dej thiab. Tsis tau tuaj li, tseem tuaj mos mos xwb. Nej pom ib tug ntawd. Ib tug no sab, nram qab ntoo ne, khawb. Tseem npog nroj no xwb, nyuam qhuav hlav xwb os. Tej zaum yog tag kis neeg kis mas thiaj tshwm saum av no yom. Peb tug, khawb tus pem, tho tus pem. Saib soj. Loj kawg. Pom ib tug tod, tus ntsuab ntsuab, ncaj kuv tus ntiv tes tod. Twb koj los. Tsis tau hlav ntau yom. Ok. Cov Hmoob tim ub pheej noj zaub mos xwb los zaub mos qab mus no na. Yog nej los tau los tsuav cov ntsuag mos mos thiab mas ntshe nej lub siab mas ntshe haj yam yuav nyob tsis tus thiab na. Ib tug no thiab, ib tug no thiab. Ntawm rov qab nroj kiag thiab. Ntawm qab nroj koj ne, rov qab xyoob koj ne, rov qab xyoob me, rov qab xyoob me koj ne. Nqa yav kav hlau tuaj ua luag yom, tab sis mas tsis laib tshoob si li. Hav kub hnyiab no thiab, tej zaum nws tsuas tuaj rau cov. Ok, laib yom. Ntsuag mos no na, tsis yog ntsuag laus na. Tho tus ntawd, phom. Haus dej tso cov phooj ywg, sab kawg li, dim tau dej qhuav no tuaj xwb. Lub neej nyob nroog tau zoo kawg na, tab sis mas sij hawm muaj kab mob ces tshaib plab na. Sij hawm muaj kab mob li no los ces sawv daws nom tswv tsis pub yus tawm qhov twg li ces kawg tau tuaj nrhiav noj raws toj siab no xwb las. Los kaus hmab kaus taum kaus ntsuag li no coj mus hau los ci noj los tsis muaj nqaij tsis muaj mij vaij tsis muaj mij cas npauj los yus noj ces tuaj nrhiav tej no xwb na, noj raws roob raws hav xwb na. Tej no yog a has poj xas phib tsis muaj khes mis dab tsi na. Noj tej no thiaj muaj zog yog thiaj tsis muaj kab mob, hnub nyoog thiaj li yuav ntev os. Cas xwb puas laib li os? Los muaj mam nce, nce qhov no pem. Puas sab thiab no? Koj rho lawm tseg tus ntsuag xwb. Tab tom ua dab tsi os? Sob, kuv lub hnab ev li cas na? Ev li koj los? Ev no yog. Hnab koj phim koj tiag li os. No txoj hlua no, no, no. Es hnab koj yuav li nyiag qaib lawv muab noj rau ev lawm. Xib paib hoob hiab. Puas muaj ntsuag li os? Muaj qee tus qee tus xwb pas yog. Ib tug ntawm koj sav. Tom mos mos ntawd na. Hav tiag tiag. Yog tias lub hav ntsuag no muaj cov loj no ces khawb ib pliag zog ces tau ntau ntau es tsis tau li. Tab sis mas tiag tiag mas ntsuag yuav tsum loj no mas thiaj li zoo nkauj thiaj li zoo noj. Loj tias xoo. Tub sab ev qaib. Los ntsuag ib tav su lawm. Tus no tos nws tseem kam rau taws peb noj los pas tag nws tsis mus nrog peb los ntsuag nyob hauv kev tos. Coj cov neeg ej no tuaj nrog peb los ntsuag mas tuaj los tag ib pliag mas coj mus tsuav. Tab tom muab ci noj na cov ntsuag no. Noj tshais na, du lug peb cov no tsis tau muaj ib tug noj tshais na. Tib co plab quaj quaj lawm xwb na. Twb ntshe ntsuag ntau dhau, thiaj ci mus cov ntsuag tag nrho tsis noj hnab. Mus tshuav qhov mus ci ti npe rau cov ntsuag no. Tus ntsuag kub, tus ntsuag koob. Ci mas. Koj hnov los, ces muab koj tus ntsuag loj ci koj puas tseem tswj na. Thov li li los lawm. Nkauj lub ntsuag thiaj txij nkauj nkauj txias txias. Ntawd ces taws tuag li. Ntsuag noj puag pem roob xwb na. Wb nqa wb cov loj tshaj plaws los ci na. Tej txoj thaum nqos ces ob ntsais muag ob ntsais muag. Tawm rau. Ib co kub hnyiab xwb. Cov ntsuag no es kub hnyiab tas li os. Cov ntsuag twb yuav siav, twb siav ib co. Yim loj ces yim tawv. Yuav ntau peb muaj nyiaj koj mus yuav los peb haus. Tsis kib, kuv twb tias kuv nqa tuaj laj ci. Pom kab ib. Koj yuav li 10 pob thiab los rau koj haus kiag. Haus kom txhob muaj pob thiab kom ntsej muag txhob ntsws ntsws thiab kom dawb dawb. Puas muaj cov tshuaj haus kom yus rov qab hluas na thiab yus txhob muaj poj niam na? Haus kom yus nruj nruj. Ces cov neeg lawv phais nws phais plab ces lawv tsis pub haus. Thiab cov me nyuam. Yog koj hu lub npe nyob ces lawv hu tias cov ntsis kuab no. Yog npe tias ces muaj taws hnyuv rov qab. Nws li haus tau qhov coj tab laj xav haus lwm tus. Haus lwm tus li. Tej no yog tej mov peb ntim tuaj, tej kua txob, nqaij npua thiab kua txob. Cov koj thiaj qab tshav kub kub. Puas qab? Tam sim no noj tsis yeej qab, ib tais tsis kheej no, ib tais xau rau lawv thiab sab. Ib koj cov cov twg? Koj tsis muaj mov, thaum no tsis ntim mov, thaum no tam sim noj ntej. Cov nqaij no tag kis no na, qhov roj tas. Yus yeej pom yus tej nqaij ci yom. Kuv xav hau kuv tsis xav thaj tshuaj ntau ntau no, kuv xav hau ces yus mam li thaj nploos me me. Noj mov. Pem no hlob nkaj. Qaib nyuj qaib dua. Qaib qaib dua. Qaib tsis tshua tsw. Pab nws ntau. Nej mas niam hais lus ntse yeev ntse yeev kuv tsis nrog nej hais li no. Ib hnub no tso kom tso pw tso muab. Ib hnub los txeeb no. Thiab ho mob mob na. Cov kua no tas thiab. Ntsej muag no tas tos nws noj tsis tsuj li los. Thaum ntsuag tso pob tais lawm. Saib seb muab tej qhov lwm os. Xeeb lawv tej tes plaub xeeb tseem muab ntsuas tas. Peb mus na, peb mus na mus muaj mus thiaj mam qhov Xeeb ci zaub noj. Nram nej zos yom. Xeeb xav ci zaub noj kuv xav luag. Tshem rov qab los nrad ces koj ces. Cas muaj nplooj lug rau koj na? Hlawv, hlawv. Ci ntsuag no. Xyoob tso pob ntseg mas. Pob ntseg tho ob lub qhov. Koj tus tsis tshua hnov lub. Nws pheej tho pom xyoob no ntau ces. Ob tug no thiaj tsim nyog tuaj khawb ntsuag tiag tiag. Noj heev li no thiab li. Xeeb noj npaum nkaus cov neeg ntaus yeeb a. Tham lus no ces yog tsau tsawv lawm no. Tham lus tsis tshua nrov, hais lus zoo zog ces tsau tsawv. Nyuam qhuav tsau tsawv peb yuav laj tos txog twg koj thiaj tsau heev. Pom kuv lub plab thiab. Kuv saib Voos cov duab thaum Voos tus mov Looj Fev Voos mas yug tiag qhov muag mas khoob khoob. Yog tus nplog mas yug zoo dhau cia li rog. Twb kaw suab kom Xeeb mus hais lus mus txog Xeeb hais zaj kuv txhiaj rau. Yog ib tug neeg uas ua tau zoo, ua tau tsis tau mas vim zoo, tsis ntsuag los tau wb noj na. Hais nej paub ntawd. Nej tus neeg no twm ne. Mej lub txog los kuv thaiv kuv lub plab xwb. Peb cov neeg yuag no, noj noj rau plab puv. Twb yog tuaj mus noj thaj mab xaj no tseem tuav tseem nab kua txob suav thiab los. Tab tom pem tsev noj mov tag, tau ntsuag tib si lawm ces ib leeg nqa ib hnab ntsuag hnyav ncawv mus tsev ntawd lawm no. Tes los nqa ho nab qaum los ev tib si lawm. Noj su tsau tsau ci ntsuag qab qab noj mam los tsev lawm. Los tsev zawm. Nej laib cuag puas ntau hnub no na? Nej laib ntsuag no los laib ntsuag dab tsi os? Txog lawm, tab tom npaj mus tsev lawm. Ua xio, koj plab tsheb zuav tag li os, zaum no neb niam txiv neb cab los tsev lawm. Pas tas tsis qab muab ib npog los yog. Cheem kom txhob pub lawv quaj thiab no. Kho siab luam no tsis muaj ib tug phooj ywg yuav nqa ib lub kaus mom los lub kaus los roos ib tug siab luam no Hmoob os. Tab tom mus tsev na. Peb tseem de no tuaj nug ua tsi os? Tus no zoo tuaj nug hauv no. Peb de ntsuag los ces peb mus lob lub vag toj lawm no. Khub, niam tais. Ib leeg lub khub mus lob lub vag. Tuaj li lub vag noj xwb na tam sim no. Txhob khawb ntsa li xiauj. Lub vag no. Ua cas koj rho dab tom txhob ua li koj? Ua li koj ces mas ua cas mas muab av ncho hov yog. Ok. Yog no ne koj tsis xav yeej. Laj laj nyob koj tuaj khawb av ua si los? Me tub tham xov tooj mas. Tham xov tooj phob hu koj. Phob khawb khawb av pem ne. Ua cas ua ntsej muag chim tsawv lawm. Nplog sawv tsees los npab hais leej twg ne. Txaus siab ho. Qhov no pas tas lawv twb ntias no cas no tseem tuaj cem kuv txhob khawb thiab. Kab pum lauj. Nco ntsoov txhob khawb ntsa liag xwb na. Tus no khawb kab pum tib si li lub vag si na. Ua cas koj muab tes ua li koj? Li lub qhov los? Ob rab diam. Ob rab ntse hau los rab npua hau? Li koj los yeej laib yam nkaus mas. Rau siab tiag khawb kab pum. Tau laib os. Laib los? Ua yus laib kiag lauj. Ok, pais tau. Ok, ib lub qhov no na. No na tsis qhov kab quav nyuj, qaib dos quav nyuj, qhov kab pum no na. Ib lub qhov kab pum no thiab na. Ok, ob lub no los yog, lub sab laug tom no los yog, lub sab xis no los yog, tab sis ob lub nyob ua ke no khawb tej zaum yuav laib ob tug. Tau laib os. Ze ntawd lauj. Ua no koj li mus txog hais tus nab npuv nkaus sab tes na. Qhov kab pum nyob ntiav yom, pem peb no, laib no lawm. Ok. Kab pum nyob ntiav. Lub qhov no yog ib do thiab plaub nti na yom. Tab tom khawb lub vaj na tus no. Qhov twg koj cov lub vaj na npawg? Zoo cas xwb ces los saib soj. Ua ntxim qab luaj. Koj khawb, koj tsis khawb tawv dub no thiab los, qhov dub no thiab los? Cas xwb cov liaj muaj lub vaj thiab. Lub vaj mus nyoos xwb saib tej no na. Ok, tab tom coj nej mus saib pab tid seb lawv ua li cas ntxiv na. Ib tug nram tsho daj nyob puag nrad, tab tom nres qhov kab pum khawb, peb leeg tim no yog tab tom li lub vaj. Coj nej mus saib seb zoo cas na. Ua ntej rov qab mus txog tid rov qab los no tso. Cas xwb koj khawb kab pum puas laib thiab, puas tau laib os? Laib tsawg tus lawm? Ok, muab saib soj. No yom, laib ib tug lawm, tshuav lub qhov no ntxiv na. Khawb lub qhov no ntxiv. Cas xwb nej ib khub no ne laib npaum cas lawm? Saib soj. Ua plaub tsib tsob lawm na, ob tug no tseem khawb ib pawg no thiab na. Neb tsis khawb kab pum li los? Neb ob tug no ne, laib npaum cas lawm xwb? Khawb laib ib lub xov tooj si thiab. Koj khawb tsi xwb? Koj khawb nroj los khawb tsi? Khawb kab pum los? Rau siab ntso khawb kab pum na. Laib lawm, laib lawm, laib lawm, muab los kiag. Kab pum nyob ntiav kawg li na, cov qhov no na. Cov qhov no ces ib tug ntiv tes tsij rau hauv twb xuas los laib kab pum na. Ub, laib kiag lawm, tuav twj ywm saib soj. Qab tiag. Lawv coj mus ua tsi noj thiab qab, ua li cas noj? Coj mus kab pum noj. Coj mus ua li cas noj, coj mus kib los coj mus tuav qaub? Ok, kib thiab ci thiab yom. Mus tau ces mus caij tsheb, cov mus tsis tau los tos. Kuv saib cov loj mas. Tau ib nas khu, tuaj los ib pliag zoj ces tau ib nas khu ces puas tau 30 nas this. Pab tom ne pab mus caij tsheb los tos pab hluas nkauj tod.